Hywel Griffiths, un o feirniaid Llyfr y Flwyddyn 2015. Da ni yma tu allan i'r galeri a newydd glywed y canlyniad. Mae Gareth F Williams a'r gyfrol Awstria Noia sydd wedi ennill Llyfr y Flwyddyn eleni. Pam bod hon yn rhagori dros y gweddill eleni? Dwi'n meddwl oherwydd mae'n nofel epig. Mae'n nofel uchelgeisio lawn o ran maint y cynfas, os ydych chi, mae wedi trio i gyfleu. Mae'n llawer iawn o gymeriadau, llawer iawn o sefyllfaoedd. Felly mae'r raddfa yn fawr, ond mae'n llwyddo i gyrraedd yr uchelgais yna. Mae'n llwyddo i dynnu'r darllenydd i mewn. Mae'n gyfrol fawr, ond mae'n hawdd i'w darllen mewn ffordd o ran ydych chi'n cael tynnu mewn i'r stori, ydych chi'n poeni am y cymeriadau, ydych chi'n poeni am y pentrefi yma ar Ynys Greta yn ystod yr ail ryfel byd. A mae'r ieithwedd, mae'r arddull yn hyfryd ac yn frawychus weithiau. A mae'r ffordd mae'n disgrifio yr ynys. Mae'r synwyr o le mae'n ei greu yn wych hefyd. Felly mae'n nofel sy'n llwyr heiddiannol o'r wobr leni. A Gareth F Williams wrth gwrs yn dod o gefndir sgriptio teledu a fel ti'n dweud mae'r disgrifiadol iawn, mae'r ffordd mae'n cyfleu darlun yn amlwg iawn yn y gyfrol yn dydi. Mae rhywun yn teimlo bod nhw yna ar Greta gyda'r ynyswyr yma. Os oes yna feirniodaeth wedi bod o'r gyfrol, mae yna rei wedi honni bod hi'n rhy gymleth a bod yna lot fawr o gymeriadau ynddi. Oeddech chi'n teimlo hynny fel panel felly? Na, dwi'n meddwl bod ni'n teimlo bod nawr mod gymeriadau oherwydd yn y pen draw, oeddech chi'n o'n i beth braidd yn poeni am y cymeriadau yma, a dwi'n ddim yn teimlo bod y cymeriadau yn ddieth yr un oherwydd bod yna gymaint ohonyn nhw. Mae'n rhan o gyfoeth y nofel, o lwyddiant y nofel, bod yn llwyddo i blethu'r cymeriadau yna i gyd mewn. A yn y pen draw bod chi'n poeni am y cymeriadau, ddim jyst y cymeriadau da, ond rhai o'r cymeriadau sy'n chydig bach yn fwy llwyd, os liciwch chi, ydych chi'n poeni amdano nhw hefyd erbyn y diwedd. Na, felly oedd yna ddim yn broblem i fi'n bersonol. Ac Gareth F Williams yn awdur toreithiog iawn yn cyhoeddi nofelau, nifer fawr o nofelau yn dod dros y blynyddoedd diwethaf yma, a hon yn glamp o nofel ac yn sicr yn heiddi i le felly fel enillydd Llyfr y Flwyddyn eleni. Yndi, gwbl heiddiannol. Dwi'n meddwl, oedd hi'n un o'r cyfrolau cyntaf wnaethon ni dderbyn i'w darllen, a wnaeth i osod y safon reit o'r cychwyn, a i'r graddau bod ni'n tueddu i feirniadu y cyfrolau eraill yn erbyn y gyfrol yma. A ie, hollol wych, a mae'n gyfrol sy'n mynd i aros gyda fi am beth amser. Lot o bobl yn gysylltu dyn yn benodol felly efo barddoniaeth, ac enillydd y categori barddoniaeth oedd hi'n stribedyn bach gan Rhys Iorwerth, wrth gwrs, pan bo hon di'r rhagori? Eto, nifer o'r ysmau fan hyn, dwi'n meddwl, ond un bersonol yn licio'r ffaith bod yna'n gyfrol grwn mewn ffordd, bod yna stwff difrifol, ond hefyd mae stwff doniol, mae Rhys mor dda yn ei wneud ar lwyfan barddoniaeth ac yn y blaen. Ond mae arddull Rhys yn wedig yn y mesur y caeth, jyst yn wefreiddiol mewn gwirionedd, mae'n wreiddiol, a mae'n ffres, a mae'r cerddi yn siarad gyda i genhedlaeth. Mae'n sôn am themau sy'n siarad gyda i gyfoedion felly, chymod y syniad yma, yr cyswll yma neu'r tensiwn yma rhwng Caerdydd a Gaernarfon enghraifft. Mae'n siŵr bod hwnna'n gyffredin i lawer iawn o bobl o'r un cenhedlaeth a fe. Just, yr safon, yr mynegiant cyngeneddol, yn enwedig i fi fel cyngeneddol, sy'n ni'n gallu gwneud cerddi caeth sy'n ymddangosiadol ddiymdrech byddwn ni'n hapus. A roedd ti wrth gwrs yn un o 3 beirniad ynghyd â Annes Glyn a Gareth Potter wrth gwrs. A mae'n dipyn o her beirniadu Llyfr y Flwyddyn yn dydi? Faint o gyfroledd gynddoch chi gyd, Lenny? Agosau at 100% o gyfrolau dwi'n meddwl. Ac mi oedd un weithiau, mi oedd yr peil heb i darllen yn llawer iawn yn uwch na'r peil wedi darllen. Ond wedi dweud yna, doedden ni ddim yn... Nes i fwynhau y mwyafrif llethol o'r cyfrolau. Felly oedd hwnna'n beth pleserus tu hwnt. A mi oedd yn brofiad
cadarnhaol iawn iawn. A prin iawn oedd yr elfennau negyddol am y profiad y bwyd. A sut ydych chi o chwmpas i? Ydych chi'n cwrdd fyny'n rheolaidd i drafod y cyfrolau? Wnaethon ni gwrdd rhyw 4-5 gwaith i gyd, dwi'n meddwl. Yn wedig tu ar diwedd pan oedd angen penderfynu ar y rhestr fer a'r enillwyr terfynol. A ie, darllen yn annibynnol, wedyn dod at yn gilydd i gyfarfod. Prin iawn oedd y trafod wnaethon ni wneud ar e-bost neu rhywbeth felly. A oedd e'n syndod, fel oedd y beirniad Saesneg, dwi'n meddwl yn dweud, yn syndod cymaint o gytundeb oedd rhwngthon ni fel beirniad. Doedd na prin iawn unrhyw angytundeb mawr rhwngthon ni. Wel, mae'r trafod yn parhau yn y bar, yn y galeri, felly mi wna i adael ti fynd nôl i drafod ac i fwynhau gweddill y noson. Diolch yn fawr iawn i ti. Yeah.